Kunemadvodza lamemeta acela lusito kuJesu anelichoko. Jesu watsi abahambe bayotibonakalisa kumphristi. Batsi basendleleni, ngekulalela lelo livi lebekungatsi libulima, livi lebekungatsi ali-understand kutsi ha phela akukamele siye la utsi siye khona sinje. Batsi basendleleni, bakhandza lichoko ludzilikile. Awu sihlobo sami, kwangatsi ekuhambeni kwakho ngekuva livi laNkulunkulu usatsatsa tinyatselo uyawulenta, kungabe livi lelitsi phani, kungabe livi lelitsi tsetselela, kungabe livi lelitsi tsandza, mawusesendleleni yekulenta lelo livi kwangatsi lebekufana nelichoko lebekungasesuki nawe ungakukhandza kudzilikile ubone kutsi ha nami ngingikhunjuliwe. Buhle bufakazi, maye siyambonga Nkulunkulu bokhunjuliwe. Nasi ngwaselusuku sakavuka udle. Ngicela kubuyela kuGenesis sahluko 30. Eh sifundzile lapha Kusuka kuvesi 3 kutsi Rakheli utsatsa Jakobe indvodza yakhe umlalisa nesisebenti Bhila. Bhila-ke sewuyatala. Lomunye lamtala lo kulo vesi 7 litsi waphindze Bhila sisebenti saRakheli wakhulelwa watalela Jakobe indvodzana yesibili. Rakheli watsi Ngekubambana lokunemandla ngibambene nadzadzewetfu ngamehlula, wayetsa libito watsi nguNaftali. Buhlungu bebetfwalwa nguBhila, buhlungu bekwetfwala umuntfu esiswini tinyanga letingu-9, ikakhulu buhlungu bekubeleka, bebuvuka nguBhila. Kepha siyabona kutsi umuntfu bekabala atsi ngatfola umntfwana nguRaheli. Sikhwele sijabula ngebuhlungu balabanye. Ngifuna ke sinake lelivesi lesilifundzako. Lokutala nalokubala kwakhe. Utsi nguNaftali, ushone loNaftali utsi Ngehlulile, ngehlule dzadzewetfu, ngibambene nadzadzewetfu ngamehlula. Kusho kutsi asahamba Naftali, njalo uma bambita noma kusesikolweni, noma kusemgwacweni, noma kusesontfweni, ye Naftali, batsi ngulo we ubonakalisa kwehlula lomunye. Eyi Nkosi yami, Nginebuhlungu ke nyalo la ngoba kungenteka emgwacweni sigcwele sihamba ngetimoto letiboNaftali, timoto letikhomba kutsi bengehlula bani ngalemoto. Kungenteka kunetikolwa tiboNaftali, letikolwa leti sifundzisa khona bantfwabetfu ngekwehlula labanye bantfu. Ngiva buhlungu kumbe kunetitifiketi lesinato sifundze ngenhloso yekwehlula labanye bantfu. Ewu kumbe kunemakhaya lesinawo. Lamakhaya sibe nawo ngenhloso yekwehlula labanye bantfu. Ngitawusisho sephetfo lesingasikahle sesikhwele. Kepha ngicela kufika ekugcineni ngekutsi ngiyathandaza ngoba letinye tintfo masitibona angeke kumbe sitirivese. Eh kepha umthandazo wami utsi usitsetselele emacala etfu njengobe natsi siyabatsetselela labasonako. Uyati la sesone khona kulukhuni kubuyela emuva. Lesesingakwenta la sikhona khona kutsi Nkhosi ngitsetselele mangabe kukhona intfo lengiyente ngenhloso yekwehlulekisa labanye. Mangabe kunentfo lengibe nayo ngekuvisa lomunye buhlungu Nkhosi ngicela ungitsetselele. Asemukele intsetselelo, semukele sibusiso kufane kusuke nesicalekiso. Amen.